Hosiyar. ADC area ni borok no target khlai rajniti khlaimani borok rok hosiyar. Susto rajniti swnamna bagwi Tipra Motha o phai pai de. Chini Tripura rajyo o susto rajniti swnamna bagwi Tipra Motha o phai pai de. Tini ni bikhok misilo dumping swnam rwmani dol. Buma bodol ayuk lotho. Bwrwi bodol ayuk lotho. ADC area no target khlai, ADC area ni jaga jogon jomin dokhol khlaimani rajya sarkar jobab ma rwnai. ADC area ni jaga jomin no target khlai dokhol khlaimani rajya sarkar jobab ma rwnai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. 19 dopha ayuk lotho. YTF ayuk lotho. TWF ayuk lotho. Chini ADC area. Puila o hambai media rokno. Abo tini je chini deputation, je chini bikhub misil, Bichondro Monomoni Pathoro. Bo wngkha chini last month o je Mokorai kami, Omorpur ni je chini Tiprasa area, abo ADC ni area o chini borok ni patta dokhol, ba chini borok huk ha khe chamo jaga no state government initiative laha abo jaga no dumping ground swnamnai. Mane ha khamani sohor ni sauk sung no ADC o twinangwi khuinai, je jaga o chini mukung bara rok huk ha khe chamo abo bondo wng thangnai. Hinkhe abo dikhe brang chwng bar bar bano mwthok pho naiha, elaka ni borok pho bano mwthok ha, arpho khnaya. Sudu bani state level government jebabe nogor panchayat phano wngthung, municipal council phano, area phano wngthung, bani area ro jebabe develop wngmo. Sudu bani uansuk bani sohor no bani city no clean khe ma naio. Chini ADC bisingo khe abo dikhe sudu das khui khuiye chini je gristi khe chama jaga no sudu occupy khe lao. Amo bai tini chwng joto ADC ni je Tiprasa tongnai, ba all Tripura ni jera Tiprasa tongnai. Tini o sudu Tiprasa ya tei bibino chwngno help khiyo. Arpho most tini Tiprasa rok chwng abono condemn khi, chwng abono against ma khi. Mamo bai chini jaga o khe bodi khe nojor rw. General area o le abo dima das khui maya de. Chini area, ADC area khe mamo bai abono dumping ground swnamwi no. Amo no chwng bono som chumo khe bono. Chini ADC ni sauk sungle, chwng jemon Santri Bazar, Udaipur, Teliamura, abodima jaga o chwng khui khe, abodima jaga o chini ADC ni je sauk sungno abo dumping ground swnam khe, bano kwmang phino. Amo borok ni jibono bang jebabe clean tongo, bang jebabe kaham chamung nungmung kwmamya bai tongo. Chini ADC bo chwng pho jehetu borok jibon to keha se. Amo ye chini bo epho uansuk di hinmani. Hingke abo tini DM, SDPO, BDO, joto OC, bodei ma jaga o chwng memorandum keha keha yaphai riha. Tini chwng Santri Bazar SDM no pho riha, tini chini police station no pho riha, abo din khiye joto chwng kok baha khe thangha ni mario. Mokorai kamio ba Mokorai para o je osubida wng tongo, abo sudu Mokorai ni borok ni bok panda o ya. Abo sudu Omorpur ni area Tiprasa ni bok panda o jwngjal ya. Abo chini joto Tiprasa ni jwngjal, joto Tiprasa mwkhang twi sanai hiye, tini o chwng sara Tripura ni Tiprasa rok thangha khe ye, abo ni bai chwng birodi against khe ye, tini chwng misil ma khe se.